Rajca Marković je pesnik posebnog kova. Rođen je 1958. godine u Kragujevcu i autentični je pesnik sa kragujevačke Kaltine. Na putu je kojim samo retki i snažni idu i na kome mogu da opstanu. Van sistema, mreže i čopora. Sam među svima. Jednom rukom dodiruje nebo, a drugom prašinu u koje se koprcaju naše duše. Između ta dva širom otvorena dlana nalazi se njegov svet, o kome piše, peva, u kome živi i u kome postoji. Vlasnik je najmanje knjižare na svetu pod vedrim nebom. U toj knjižari prodaje samo svoje knjige. Sve što proda, skupo je platio. Ovo je napisao Žika Ranković i štampano je na zadnjoj korici najnovije 11. knjige pesnika Rajce Markovića, knjige pesama koja nosi naslov Svetu oko nogu. Knjiga je štampana u ediciji Zlatni dasi, Ustanove kulture Koraci u Kragujevcu i dobila je sredstva na konkursu grada Kragujevca za finansiranje projekata u oblasti izdavaštva za 2020. godinu. Pesme pesnika Rajce Markovića mogu se pročitati na mnogim portalima za kulturu, na društvenoj mreži Facebook, ali i u biblioteci u Vašingtonu, na primjer. Pesme su i pevane, pa se na YouTube mogu pronaći putem njegovog imena i odslušati u izvođenju dva mlada čoveka koji su komponovali, aranžirali i sami ih pevaju. Rajca je invalid od 1992. godine zbog teške hronične opstruktivne bolesti pluća i nije mogao da radi. Ali to je sa druge strane donelo pravo bogatstvo ljubiteljima lepe pisane reči. Od tada do danas Rajca Marković je napisao i objavio 11 knjiga. Osta za mnom. Osta za mnom to vreme šašavo od boema, postah vere vesnik. Na obične reči nemam pravo, sad se vladam, ozbiljan pesnik. Šta je bilo, prećutati valja. Zarad nekih zahteva, pristojstva, hitam sebi iz mladićkog dalja, svom spokoju i svog nespokojstva. Od godina sam naređao nisku, podugačku za današnju mladost, sve kroz suzu i veselu vrisku, s krajnje tuge do u krajnju radost. Pesme Rajce Markovića su socijalne kroz prizmu vere, sa veoma izraženim kritikom urušenog sistema vrednosti, neke moralne i duhovne vertikale i ostaju nam kao jedinstveno svedočanstvo laži i istine, ali i ljubavi, rodoljublja i vere. I ovde i tamo. Od kad si otišao odavde onamo, evo stojim ovde, a mislim i tamo. Preno što si otišao, ti si bio ovde, ali prvo si i ti otud došao dovde. Ti me tamo držiš, a ja ovde stojim. Otuda me hrabriš, ovde se ne bojim. Kad ja ovde padam, ti me otud dižeš. Kad ja ovde pođem, ti pre mene stižeš. Kad ja ovde patim, ti me otud tešiš. I ovdašnje sveze otud mi razdrežiš. Car večnosti ti si i tamo i ovde. Zbog vere u tebe dotero sam dotle. Otuda se ovde još niko ne vrati. Teše se ovdašnje služeć svojoj plati. Kad ti dođem tamo, vrati me ovamo, da javim ovima šta ih čeka tamo. Rajca kaže da svaki čovek nosi svoje breme. Neki su nosioci dobrog, a neki zlog bremena. Svako će primiti platu od onoga čije breme nosio. Umnožavanje nosilaca zla ne znači porast sile zla. Sila dobra uvek je jača od sile zla i bez obzira na broj obmanutih nosilaca zla. Godine Rajcine su trnje, a dani neutešno bosi, jer vreme u kome živimo je surovo. On kaže,
Od nekadašnje nacionalne države ostala je firma na praznom dućanu i monopol koji izvire iz namesničke najamničke službe kod globalnog monopoliste. Poraz koji je pretrpela lažna upravljačka elita svojim monopolom sile prenosi na društvo u celini. Izglasava zakone kojima gazi već zgaženi narod. Zbog toga svedoči. Dahom usta svojih, jezikom od vatre, na buđenje zovemo neko i snatre. Čvorove mornarske ukletoga broda razvezuje muški pod jecajem roda. Stihovima se dotakao i svetskog stradanja. Samoproglašeni gospodari rata i mira promenili su i proširili ratne ciljeve. Oduvek su ratovi vođeni za osvajanje teritorija, pljačku bogatstva i sticanje robova. U naše vreme vodi se rat protiv Boga i čoveka, za konačno odvajanje čoveka od Boga i Božjeg mira, za nametanje, ozakonjenje i za carenje kupoprodajnog mira u kome para zauvek proteruje Boga. Za instaliranje okupatorskih proizvodnih pogona, za izrabljivanje pokorenih naroda u službi okupatorskog kapitalističkog monopola na okupiranim teritorijama. A mi danas imamo simboličku državu koja svim silama radi na realizaciji svetske vlade. Političare u ulozi simboličnih državnika koji su realni rušitelji države. Imamo simbolički sud preko koga se realizuje tajna bezakonja. U svim sferama vlasti i svetovne i duhovne imamo realne zverske vukove u simboličnoj jagnjačićoj koži. Zemljo moja, krvlju natopljena, oba oka u smuti sklopljena, dok kroz crne kolone nedelja čerečete horde mučitelja. San te slatki mami ljuljuška, pa ti deca pozaspala muška, tek ponegde iz potrebe drevne smrt iz oka na zlotvora sedne. Da podsjeti na slavnu starinu kad se zemljom za nebesko ginu, kad Srbijom prođe Karađorđe i ostale ustaničke vođe. Vek za vekom, čovek za čovekom, Srbije jurnu krvlju kao rekom, sa svakog ti besmrtničkog visa vrelom krvi istoriju pisa. Kost od kosti srpskih vitezova, mučeničkog kneza sa Kosova, krvlju dušu s Bogom venčavaše, pedalj svojeg tuđinu ne daše. Preljubničko seme iz prikrajka, znaj Srbija nije tvoja majka, pitaj Rašku iz zvona s Dečana, Srbija je s Bogom venčana. U svojim komentarima na Srpskom reporteru Rajca kaže: zapitajmo se kakvi smo mi ljudi kad ćutke gutamo laži koje nam se preko medijskih servisa svakodnevno serviraju. Verujemo li mi u njihove laži ili u njihovim lažnim obećanjima tražimo neko mestašce za sebe? Gadljivi smo na njihove laži, ali se ne gadimo njihovih para i pohlepom, vučeni uđoskom đavolje kolo, varalice i prevaranje. Da bismo stali na zdrave noge, trebamo da se pokajemo za svoje zablude i udaljimo od svake laži. Nipošto ne smemo dozvoliti da nam na probuđenu nacionalnu svest navuku svoje globalističko-materialističke roletme i da je ponovo na nekoliko decenija uspavaju. Ako ovo učinimo iskreno, a ne pozerski, otvorit ćemo mogućnost da Bog pogleda na nas i da nas uputi na pravu. Ovde su, u ovoj novoj Rajcinoj knjizi, pred čitaocima doslovno gladni stihovi, sa puno ljubavi prema čoveku. Dve želje u moru. Prepoznavši Boga u njenim očima, izgubio je tlo pod nogama, namah preobraženo u zračno lebdeće biće nerelaciji nebo-zemlje. Stalo je vreme, sekundare pale, plimom blaženstva, večnost potekla, zemlja i na njoj kućice male nestajaše u zagraničnom prostoru uma. Svemir se
prelivao iz srca u srce, nebo u sebe počelo da tone ljubavnim susretom dve želje u moru, jedne ispražnjene pasione. Ni slutio nisam, duboka je duša, svašta može u nju da stane, da iz nje iskoči neke noći neispavane, neke davno zaboravljene oči. Iznenada sasvim jedan lik iz duše mi banu u misli pravo iz čista mira, kao pijanac u kafanu u kojoj ciganska muzika svira. Pogleda udesno, ide, iznikla iz misli semena, unazad godine ruši, ni slutio nisam da toliko vremena čuči u moje duši. Kako ti kažeš? Moja molitva ima samo 3 reči i ona glasi kako ti kažeš. I dok ova kiša ne da pomolim glavu i ova jesen koja još ni lišće nije otresla sa drveća, a uvlači se u krvotok kao da jeste i kao da je učinila i mnogo više od toga, ja skrušeno prekrštam ruke i izgovaram svoju molitvu kako ti kažeš. Pomeram zavesu, zagledam kroz prozor, ipak ću iskoristiti ovaj dan, ako ni za šta drugo, onda za prisjećanje. Prisjećam se svega što sam mogao sobom za sebe učiniti ovako ili onako, kako to danas mnogi čine, kad niko i ne vidi i ne čuje, a zatim da sednem u neki auto i provozam se po kišnom danu, negde daleko što dalje od sebe, ili se nastanim u nekoj drugoj zemlji, navučem na sebe drugu kožu, upišem se u plesnu školu, naučim ja ples vukova i nestanem zauvek u čopor. Mogao sam, zašto nisam? Zašto nisam mogao da kažem bit će kako ja kažem? I da ustanem ovog trena i izjurim van sebe. Mogao sam, ali nisam. S mirom prekrštam ruke i potvrđujem kako ti kažeš. Govorio je Rajica svojim stihovima i o problemima u svetu. On kaže, dok se divim ovoj lepoti, koja je lepša od svih koje pamtim, na truloj palubi ukletog broda razvraćeno čovečanstvo putuje po paklenoj navigaciji od zla na gore. Naopaki svet. U naopakom svetu naopaka slava, naopaka sreća, naopaka glava. U naopakom svetu naopako hode, naopakom mišlju naopako vode. U naopakom svetu naopakim stidom, naopaki slepci caruju nad vidom. U naopakom svetu prevrnutih niti, naopaka pamet lovorom ih se kiti. U naopakom svetu dim tartara puši, naopaka ljubav ubistvom se svrši. U naopakom svetu da ne vidiš gladi, naopako pričaj, naopako radi. U naopakom svetu svi služe zloj sili, naopake mantije i beli mantili. U naopakom svetu da vidiš zli vetar, raspni se na glavce kao sveti vetar. Rajica Marković u svojoj novoj knjizi prelistava i svakodnevicu. Čovek sa 2 lica. Čovek sa 2 lica, belim i crnim, sa 2 poslodavca, javnim i tajnim. Radi za 2 plate, na jednu kuka, drugu prećutkuje. Mere ga onom na koju kuka, dok se on troškari onom prećutanom. U kumavčenju tu postade poluprofesija i sastavni deo grešne prirode. Na more ide da osuča belo lice, dok crno skriva u hladovini. Nikako da ga uhvatiš ni za rep, ni za glavu. Ne znaš koje mu je boje lice, a koje naliči, belo ili crno. Nekad i sam napravi grešku, pa isturi naopaku boju. Licem ili naličjem lako nalazi sagovornika, reči ga ne mogu vezati, ni one ne znaju odakle da počnu. Naličjem služi u sticanju, licem siromaštvu, a može biti i obratno, ko da bude siguran šta je šta.
što više nagrabi jednim, to siromašniji drugim licem ili naličjem. Naličjem ti se žali dok ti se licem hvali, dok ti naličjem priča, licem te ne primećuje. Nikad ne možeš do kraja upoznati. Ma s kog kraja to pokušao, niti ga možeš voleti, niti mrzeti. Kako ćeš kad ga nigde ne? Pesnik Rajica Marković kaže da je poezija lelet poniženog naroda otkinut iz duše pesme. Svi carevi ljudi, oni uspevaju po razgranatim granama banana republika, na različitim meridijanima pod vlašću cara. Njihovi su jezici hiljade prekopiranih slika, careve negovane kolekcije pasa čuvara. Oni su obrtnici zlatnih poluga, riznice carske, pute graditelji ispred nadirućih carskih karavana. Njihove su obmane petparačke vašarske, koje ne drže vodu ni do zahoda dana. Od istoka ka zapadu, severu i jugu, mostove podižu, puteve grade, trasiraju prugu, konstruišu brodove i avione, gasovode i naftovode, da slobodnim tokom u riznicu carsku ode sve što treba da ode. Njihovi su svi putevi svile, vina i heroina, njihovi su sve novinske i televizijske kuće, sva dnevna istina. Iz Afrike i Azije na milione robova gone raznu vrstnu groblja za rad, posudu i relaksaciju, bit će pokojegi za plaćene vojnike na njihovim ratištima, na kojima čitave nacije ostavljaju ništima, one što ne pristaju na slobodu demokratskog groblja, a moraju da im hramove potapaju pod vodu i prekopavaju vekovna groblja. Njihove su afričke pustinje i grčke plaže, njihovi su zabavni saloni i saloni erotske masaže, zalagaonice i kladionice, banke, sperme i unutrašnjih organa. Njihove su bolnice, škole, sudnice i pod nebom sva naselja orangutana. Pod njihovom upravom lažu sve raštelovane nacionalne vage, na satu im kazaljke stoje dok vreme letenjem brži i vara. Oni su iz svih srušenih nacija vlastela judejskog cara. Njihove kamate seku oštrije od dvoseklog mača, njihove sudije s Pilatom iz istog bokala ruke peru, savest je njihova tvrđa od horskog dečjeg plača. Oni su trgovci vešti što dva puta ukradu jednu istu meru. U njihovoj vojnoj službi manevrišu vojske uterivača, njihova industrija razornija je od prekookeanskih razarača, njih biraju mazohisti, zaljubljeni u svoju muku i njihove novce, oni ih za uzvrat prodaju vuku kao crvenkapice i izgubljene ovce. Njihovi su govori od pamćenja duplo duži, zato retko da koga ima da ih za laž tuži. Oni su kremen iz tečnog voska, stvrdnut u reči i slici, oni su zidari crkava u rodnom selu i palata u prestonici, namesnici tek rađajućeg judejskog cara, novo nasađena nasledna loza vlasti poglavara. Njihove su sve planine, izvori i breze, njihove su prve dame, darežljive majke Tereze. Pred njima se i koprive i borovi dubokim naklonom klanjaju, oni svojim sinovima za rođendane gradove sa stanovništvom poklanjaju. Oni su milostivi čak i protivnicima svoje pravedne vlasti, kojima od svoje zaklane svinje daju iskazane masti. Koliko ko može dlanom da zahvati pre nego što procede čvarke, kod njih je sve pošteno, sem zakonski dozvoljene varke. Narod ih više od sebe voli, kažu i oni njega, njihova ljubav je večna, neraskidiva stega. Vešto, kao svetlosnom strelom, on zapisuje svoju bogatiju. Dar je pesnik Rajica Marković ovom narodu našem, dar od Gospoda. Najmanji na zemlji, najveći na nebu, da solimo vreme sve do kraja veka, da pružamo ruke ka nebeskom hlebu i čuvamo zavet Boga i čoveka. To je pesnik Rajica Marković, koji veruje da će umreti star i sit života, okružen čoporom svoje radosne dece, po veri neka mu bude po reči sina Savaota, dok spokojan priziva
anđele i sve.